Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizil alim, adada kulli harfin kutiba wa yuktab abadal abidin wa dahrad dahirin, radiyallahu anna wa ankum wa anil muslimin. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini, amin. Dan tatkala sampai umur 53 tahun, berpindahlah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam hijrah ke Madinah. Dan tatkala sampai 10 tahun di Madinah, wafatlah beliau daripada alam yang fana ini kepada alam yang baqa pada tanggal 12 Rabiul Awal tahun 11 Hijriah, serta dikuburkan pada tempat yang ada sekarang ini, serta diziarahi oleh segenap umat Islam seluruhnya, maka jumlah umur beliau atau umur Nabi kita sallallahu alaihi wasallam 63 tahun. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau sejak berumur 53 sidin ka Madinah. Berarti diangkat menjadi rasul 40 tahun, 13 tahun Rasulullah berdakwah di kota Makkah. 13 tahun itu Rasulullah sidin menyampaikan, mamadahakan Tuhan itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada gagampangan risikonya. Urang manyambah patung, manyambah berhala. Rasulullah mamadahakan bahwa Tuhan nang bujur itu adalah Allah. Maka nang manyambah patung ni bubuhan nang jagau-jagau jua guruan dia. Nah, jadi Rasulullah tu berat risikonya di tengah-tengah orang jahiliyah. Bahkan Rasulullah itu diancamnya, handak dibunuhnya, dipadahakannya ini mengganggu anu sasambahan kami. Jaka ibarat kita ni, ni agama nang hanyar pulang Muhammad ni. Ada nang maupahakan, wajar ai. Iih. Rasulullah itu memaklumi ai orang-orang jahiliyah. Cuma Rasulullah tidak akan pernah mundur menyampaikan agama, dan di tengah caci makian Rasulullah kada pernah membalas. Bahkan sidin berdoa, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, berilah petunjuk kaumku, inya kada tahu. Rasulullah tulah sidin anu berdoa untuk orang, diapai orang ka sidin, ya tu mandoakan haja lawan orang. Itulah akhlak yang paling mulia. Itulah yang wajar dipuji Allah Nabi kita, "Wa innaka la'ala khuluqin azimin." Ikam ni Muhammad ai dasar mempunyai akhlak budi pekerti yang sangat amat luar biasa. Mau dibunuh, mau diancam, mau disambati ni sayur ai. Tahan gudan dia. Itulah. Jadi kita ni anu ai, bagamat ai manuruti sidin. Nang dahulu kada kawa tagantar sadikit, orang singgung haja, awak ni panas. Jadi handak mambalas. Malam tu dingin maka bapaluhan, handak mamikirakan orang sambat ni mambalas. Mun tahu nang kaya ini, ayo bapak ai. Disambat urang misalnya kada bakurang jua rajaki. Rajaki kada bakurang. Anu awak ya kakaitu haja. Malah urang manyambat tu urang julungi pahala. Nyaman kada baamal, dapat digaji urang. Nah, jadi umpama kalau ada, ayo kan biasa haja, wajar haja kita ngini. Kanapa ja urang manyambat, akhirnya kita ini punya salah. Nang manyambat tu gin bisi salah jua. Cuma amun bababalasan, ludah urai basabarataan. Rasulullah kada mau membalas sidin. Nah, mudahan ai kita mudahan kawa sedikit demi sedikit menuruti akhlaknya Rasulullah. Rasulullah ini pindah ke Madinah, anu sudah, apa ngarannya nih, gangguan ni bangat banar sudah di Makkah nih. Hiih, sampai sidin handak dibunuh, malam handak hijrah haja dijaganya. Ayo, dijaganya. Nabi handak hijrah ka Madinah tu ja dijaganya. Handak dibunuhnya nih kada gagap dibunuhan. Ayo ikam, kita kada suah lagi pala tuan guru handak dibunuh urang, kada ada kalau guru lah. Paling handak dihadangi urang minta tawar dingin lah. Kan kita nih kada apa-apanya. Rasulullah balapar, jangan dikisahakan lagi. 3 hari sawat kada makan sidin. Kita guru pang, kakanyangan. Ayo. Rasulullah tu sawat bakalang batu di parut. Kita kada sawat bakakalang batu, ada lagi. Sama si lapar-lapar kaya apa haja, ada nyaman. Beras nyaman, iwak nyaman. Ayo guru Andi. Rasulullah, tapi Rasulullah di padang nang kaya itu teh, sidin tatap tidak ada putus-putusnya menggenang kita. Cintanya Nabi Muhammad dengan umatnya, jaka dikumpulakan tuh cinta kita ni barataan, ditanding lawan cintanya Nabi lawan kita, hanya cinta kita ni setitis air di lautan atau sebiji pasir di padang gurun pasir. Kada mampu artinya kita membalas kasih sayang Nabi. Justru kita kada mampu ini, perbanyaklah membaca salawat lawan Nabi Muhammad. Setiap hari jangan kada ingat. Saapa kawa, saapa kawa. Jangan kada ingat membaca salawat lawan Nabi Muhammad. Nang kita pakai di alam semesta ini, di awak kita, di luar awak kita, di mana haja, seluruhnya meliputi berkat dan rahmat kasih sayang Allah, yaitu berkat Nabi Muhammad. Kita kawa melihat, kawa mendengar, kawa berjalan, menikmati alam ni rasa nyaman, rasa tenang, rasa bahagia. Betapa besar karunia Allah. Kenapa Allah julungi kita bahagia, kita senang, segala keperluan dilayani oleh Allah. Mau iwak diadakan iwak, mau tumbuhan diadakan tumbuhan. Allah memandang kekasihnya Nabi Muhammad. Kita umatnya, lu taumpat ai jua. Padahal kita ni bilang asa kada layak dihargai. Tapi karena kita menyambung hati kita dengan Nabi Muhammad, artinya membaca sholawat, insya Allah hidup kita kada bakal sia-sia. Baca aja salawat. Ayuha di rumah tu, apalagi sarumahan, abahnya, nang bini, nang anak, karicapan membaca salawat tu nah. Ih, biar kada benyaring, guruan dia, nang santai aja. Ih, begamat dalam hati kah, di luar kah, jangan sampai kada membaca salawat. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau adalah seorang manusia yang sangat amat luar biasa. Bisa mati jua sidin, guru ai. Lahir kaya kita, kawin kaya kita, wafat sidin kaya kita. Cuma sidin ini urang nang mulia. Makan lah si, makan jua, bakawin lah, kawin jua. Supaya kita nyaman. Kanapa jar Rasulullah ni, anu, Rasulullah ni, anu, luar biasa, ai luar biasa aja. Karena Rasulullah ini orang nang sangat dicintai dan dikasih sayangi oleh Allah. Nabi kita nih dipuji Tuhan sudah dalam Al-Quran. Kenapa? Disakiti kaya apa aja kada membalas. Nang kada membalasnya nih nang alih. Nah, apalagi sidin memandang ini umatku, munnya inya kada anaknya, mun kada anaknya cucunya. Wah, anu pikiran tuh panjang. Pikiran tuh anu apa jurang tuh jauh pandangannya tuh nah. Nah, lalu pada suatu hari Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Di saat ayat Al-Quran ini turun lawan Nabi Muhammad, ujar Allah, "Pada hari ini kusempurnakan sudah Muhammad ai agamamu. Agama tu sudah lengkap. Wa atmamtu alaikum ni'mati, nikmatku sudah kusempurnakan. Wa raditu lakumul Islama dina, dan aku rida Islam itu sebagai agama." Ujar Allah Ta'ala, "Lengkap sudah Muhammad ai agama nih. Hari ini cukup, artinya komplit sudah." Para sahabat Nabi senang mendengar agama ini sudah sempurna. Oh, himung. Tapi ada satu sahabat Nabi, di saat ayat ini turun memadahakan bahwa agama sudah sempurna, satu sahabat yang berhurai air mata, menangis sidin. Kita ingin mendangar baju hanyar, himung lah. Ditukarakan orang baju hanyar tuh suka. Tapi orang nang bijak, mun hanyar nih buruknya aja lagi nang disandang. Sudah sempurna nih, nah, ujar Abu Bakar, pacangan bakurang-bakurang tarus. Tapi Sayyidina Abu Bakar mendengar sudah sempurna, nikmat lengkap agama Islam diridai oleh Allah, Sayyidina Abu Bakar memahami ayat ini, sidin mencium angin-angin perpisahan dengan Nabi Muhammad. Kalau sudah sempurna, wafat ai lagi sidin. Apa lagi sidin sampaiakan? Tu nang dicium. Tu nang dirasakan oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Cucuklah iman Abu Bakar ini ditimbang sorangan iman sidin lawan kita sabarataan ngini. Kada mampu menandingi, kada mampu. Kada mampu. Allahu Akbar. Memberi lawan Nabi, membantu isan berdakwah habis. Habis. Ma yabkika ya Aba Bakar. Adakah lagi tertinggal? Habis jar Abu Bakar ulun julung ulun pian. Nangapa lagi? Isan nangapa lagi? Mun pian ada haja Abu Bakar, Allah Ta'ala ada, ngapa ulun bersadih? Han. Kita habis perang. Coba habis julung di rumah, kada bini kah marangut saminggu ada. Duit 100.000, aduh kuitan julung kah 100-nya. Mana aja nami duit tadi? Sudah kuwakapakan, salamat. Samalaman kiamat. Ada betaha, baingat. Ih, itu laki ai Abu Bakar, kita nih Abu ngapa? Lambar am, kada sanggup. Nya imannya dasar kurup, kada kawa ai. Ngitu pol. Pol Abu Bakar nih, ya Allah, luar biasa. Orang gembira sempurna, sidin menangis. Kenapa? Karena di sini mun sudah sempurna, napa Rasulullah ni wafat sudah. Nang ditangisi oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq berpisah. Kapan lagi memandang wajah yang mulia Nabi Muhammad? Nina nang berpisah lawan Nabi Muhammad yang ditangisakan sidin. Biasanya duduk bersama, biasanya memandang wajah yang sangat sempurna, mendengar tutur kata, wafat, tu nang ditangisakan sidin. Sahabat bertanya, "Ya Abu Bakar, pian kenapa menangis? Kita ni langkap sudah." Apa jar Abu Bakar? "Tahulah jaka bahasa kita ni. Amun sudah langkap, Rasulullah wafat." Menangis para sahabat yang lain, bujur jua. Nang apa lagi nang dipadahakan sudah langkap, guru? Abu Bakar tu luar biasa. Di saat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sudah mulai sakit, garing, anu sudah tahu tetangga sudah menangis para sahabat di hadapan Sayyidina Abu Bakar. Sampai salah seorang sahabat bercerita lawan Rasulullah, "Ya Rasulullah, Abu Bakar menangis setelah pian sampaikan bahwa agama ini sudah sempurna, nikmat, lengkap, al-Islam diridai oleh Allah, lengkap sudah." Ujar Sayyidina Abu Bakar, "Pian pacangan jaka bahasa kamu pacangan meninggal dunia, meninggalkan kami ini, bujurlah?" "Sadaqta Aba Bakar." Bujur jar Abu Bakar. Ayo. Nang berpisah dengan Rasulullah ni nah luar biasa. Jadi untunglah urang bahari zaman-zaman sahabat tu sawat melihat Nabi. Sampat melihat wajahnya Rasulullah. Kita ni mudahan bemimpi barang, mudahan bemimpi barang. Urang nang bemimpi lawan Rasulullah tu kan untung ganal sudah, sugih. Cuma ni kada tamu tamimpi lagi. Kenapa kada tamimpi? Anu banyak nang lain tapikirakan. Anu gancang nang lain. Urang nang sering bemimpi lawan Rasulullah dasar nang dirinduakan tu dasar Rasulullah. Nangapa nang dirasa Rasulullah, nangapa nang dilihat Rasulullah, nangapa nitu haja nah asa kaingatan Rasul, asa rindu banar, asa handak badapat banar Rasulullah. Kaya apa garang wajah Nabi Muhammad nang bujur jurang cantik banar tu, nang tampan banar tu, nang bagaikan rembulan, bagaikan matahari, dan urangnya murah senyum, dan urangnya luar biasa. Sebagian para wali-wali Allah begitu bermimpi bedapat lawan Nabi Muhammad, bahkan yaqazatan bertemu dengan Rasulullah, dia berdoa, "Ya Allah, butakan mataku. Kada hakun lagi meningau nang lain, kena taalih pilim." Wah, artinya meningau Rasulullah ni sudah, nang lainnya hambar berataan. Ya Allah, mudahan ai kita handak mati barang. Mudahan banyaki yang baca salawat bagamat dipaksakan hati. Banyaki memuji Nabi Muhammad, banyaki membaca salawat. Karena orang yang banyak membaca salawat lawan Rasulullah, kullu maddahin li Taha abadan laisa yudam. Orang nang sering memuji Nabi Muhammad selama hidupnya tidak akan pernah sia-sia. Laisa yudam. Kada pernah sia-sia abadan. Memuji apa memuji? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya Allah, tambahi kemuliaan, kebesaran kepada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu sudah orang mulia, tambahi ya Allah. Di dalam salawat yang kita baca, kita sudah, hati kita memulai sudah. Memulai sudah menganggap Nabi Muhammad tuh orang yang hebat. Dulu biasa aja. Agar hati kita nih dasar pian nang hebat Nabi Muhammad teh. Bagaimanapun kita diberi Tuhan anugerah dan kehebatan. Mungkin kita orang kaya raya nomor satu di alam semesta. Mungkin kita orang yang keramatnya luar biasa, bapaja babuncilak sampai ke Makkah. Tapi orang yang dekat dengan Rasulullah, ini adalah kelebihan berkat Nabi Muhammad. Sedikit-dikit kadada berkat diriku. Kawa kaitu. Kita ngini bisa sadikit gin di ada nama hafak saminggu memikirakan nih. Orang nang sudah rindu dengan Rasulullah tuh luar biasa. Dari pikirannya, dari rasanya, dari katanya, nangapa nang dilihat, nangapa nang dirasa adalah ingat ini berkat Nabi Muhammad. Itu gin dahulu berkat Nabi Muhammad. Melihat laki, melihat bini, bini berkat barang. Pokoknya berkat terus. Melihat iwak berkat Nabi Muhammad, melihat sayur berkat Nabi, melihat nasi, apa aja. Kenapa alam semesta ini berkatnya Rasulullah? Makanya baca salawat. Para sahabat Rasulullah, yaitu Sayyidina Abu Bakar, beliau menunjukkan orang yang a'lamus sahabah, para sahabat yang luar biasa, yang hebat, yang diberikan oleh Allah luar biasa. Kan? Abu Bakar tahu sudah. Jadi Rasulullah ni garing sidin. Sampai sidin Handak meninggal tu ujar Allah Ta'ala, ya malakal maut, turun ikam temui kekasihku Nabi Muhammad. Tapi ikam berupa manusia setampan-tampan rupa ikam. Paling bungas. Turun. Kekasihku, jemput kekasihku. Mangatuk lawang ja malakal maut ni. Assalamualaika ya Rasulullah. Memberi salam. Membukai anak Rasulullah Sayyidatuna Fatimah melihat, jaka bahasa kita ni abah garing. Anu kada terima tamu dahulu sidin. Memberi salam pulang. Sampai Rasulullah mendangar. Ujar Rasulullah, "Ya Fatimah, siapa di luar tu?" Anu, jar Siti Fatimah, bahaya jaka bahasa kita nih. Anu, urang Arab. Hiih, urang Arab bahaya ngitu. Tapi bahaya ulun di saat melihat wajahnya gemetar ulun. Jaka kita ini menggetar. Melihat sidin tu aja menggetar ulun nah. Apa jar Rasulullah? Wahai Siti Fatimah, tahukah engkau di muka rumah itu? Itu adalah malaikat Ijrail, malakal maut. Suruh dia masuk. Tapi Allah sudah berpesan, wahai malakal maut, kau datang dengan kekasihku Muhammad, kau menjemput dia kalau dia izinkan. Kalau dia kada, paling ikam. Manusia mana yang seperti ini? Mau tasarah sidin tu nah. Masuk malakal maut. Apa jar Rasulullah? Pian ni datang anu bailang kah lawan aku ni atau handak maambili aku kah? Ujar malakal maut, dia menjawab dengan jujur, ulun bailang sekaligus maambili pian. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, dia mendekatkan kematian, dia masih ingat dengan sakawan sidin. Malakal maut Jibril mana? Karena rancak Jibril ni kawan. Begitu dicari Sayyidina Jibril dari langit turun, duduklah Sayyidina Jibril di samping Rasulullah. Ini mendekati kematian sudah nih. Ujar Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Jibril, "Ma li indallahi minal karamah." Wahai Jibril, apa kemuliaanku di sisi Allah? Apa jar Sayyidina Jibril? Ya Rasulullah, inna abwabas samai qad futihat. Pintu langit sudah terbuka. Wal malaikata suffu sufufan yantaziruna li ruhika. Di langit malaikat sudah berbaris menanti ruhmu yang mulia. Wa abwabal jannati qad futihat. Pintu surga seluruhnya terbuka. Wal hura kullaha qad tazayyanat yantaziruna li ruhik. Bidadari berhias, semunyaannya berhias menyambut kedatangan ruhmu ya Rasulullah. Rasulullah dihabarkan oleh Jibril, pintu langit sudah terbuka. Malaikat berbaris menyambut ruh yang suci. Pintu surga terbuka, bidadari berhias menyambut kedatangan ruh Rasulullah. Rasulullah kada bangga lagi itu. Luar biasa akhlaknya Rasul. Sidin kada bangga, nang nyaman tu pacangan sidin haja, belum lagi menenangkan hati Nabi Muhammad. Sudah dihabarkan begitu indahnya. Apalagi, ya Jibril, umatku kaya apa? Sidin diberikan fasilitas yang luar biasa oleh Allah karena ini memang kekasih Allah. Tapi dia sempat mengganang kita-kita ngini nah. Umatku pang Jibril kaya apa? Ujar Sayyidina Jibril, Allah Subhanahu wa Ta'ala berpesan, "Haramtul jannata ala sairil anbiya hatta tadkhulaha anta ya Muhammad." Aku haramkan surga kepada seluruh para nabi kecuali engkau Muhammad masuk dulu. Wa haramtul jannata ala sairil umam hatta tadkhulaha ummatuka. Dan surga kuharamkan masuk di dalamnya kecuali engkau dan umatmu masuk badahulu. Nah, hanyar sanang sidin. Eyo, di tengah-tengah sakaratul maut, sidin sempat mengganang kita nih, kaya apa kita nih nah. Aku nyaman, umatku nyaman lah. Inilah yang derajatnya Rasulullah tuh selalu tinggi di sisi Allah. Akhlaknya kada selalu bagaimana umatnya. Dia kada hakun nyaman surangan. Jaka kita nih kada hakun nyaman surangan. Kita nih rancak bahanu besilip ya, jangan bapadah. Iih, mantang-mantang makan, oh, berenai, berenai. Tapi akhlaknya luar biasa, Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Dihabarkan bidadari dan sebagainya, belum senang sidin. Umatku, kecuali umatku jua. Tapi apa? Jadi kita nih untung benabi Nabi Muhammad. Liwar untungnya. Wajarlah kita baca salawat. Kita umat yang tadudi, tapi terdahulu ke surga. Coba pian bayangakan. Kehebatan apa yang luar biasa diberikan Allah. Umat kita nih tadudi, maka tadahulu menjajak surga. Kenapa? Karena Nabi Muhammad. Makanya Nabi Musa, Nabi Isa handak jadi kaya kita. Anu tadahulu ke surga. Jadi Rasulullah tu wajar. Menurut di dalam kisah-kisah di dalam kitab tu, seorang umatnya yang banyak dosa, dia banyak membaca salawat, dibuati sidin surban. Ada yang dibuati secarik kertas. Apa itu? Selawat yang dia baca setiap hari di dunia ini menjadi syafaat, kada jadi masuk neraka, ke surga. Ya nang jar malaikat, Muhammad ni ikar betimbang. Iih, kaya apa ya Allah nah, dibuatinya macam-macam pang. Kada sucing. Iih, apa jar Allah Ta'ala? Karena itu kekasihku, apa yang dia cintai, tasarah inya ai. Kaya apa? Ayo. Berkat salawat urang nang handak ka naraka kada jadi, jadi ke surga. Ya Allah. Mun kaya itu jadi pikir-pikir Nabi Muhammad ni kaya apa kaya itu? Amun kada kaya itu, Nabi Adam, Nabi Ibrahim, dan umatnya, nabi-nabi nang lain, pabila masuk? Pabila masukan, mun kada kita habis dulu, hanyar masukan sidin. Mun kada kaya itu caranya, memang kelihatannya seperti itu, tapi itu rahmatan lil alamin. Bahkan Rasulullah nanti memberikan syafaat yang dosa umatnya ganal-ganal kaya gunung. Nabi sendiri yang mengangkatnya, memberikan syafaat agar habis nyaman kita Nabi Adam, Nabi Nuh dengan umatnya. Mun kada bebuhan hambaler ni masukan dahulu. Hei ya Rasulullah, ya Allah, kaitu kah akhlak Nabi. Jambatan Siratal Mustaqim dilalui, badua sidin, "Salimi ummati, ya Allah, selamatkan umatku." Kada gagampangan kita ngini, kada usah jambatan Siratal Mustaqim, jambatan Galam Jabuk haja kada wani. Gagampangan di bawahnya buhaya pulang. Hah, apalagi neraka. Ya Allah. Jadi makanya salawat tuh jangan kada dibaca, baca setiap hari. Tidak hanya diberikan berkah oleh Allah Ta'ala di dunia, tapi Allah berjanji akan memberikan keberkahan di akhirat bagi orang yang banyak membaca salawat. Seperti sabda Rasul, "Aqrabukum manzilatan yaumal qiyamah aksarukum salatan alayya." Nang parak lawan aku kina di hari kiamat ialah urang nang banyak membaca salawat. Nah, banyak yang baca salawat, ayo ja. Papa jua ha. Ih, ini apalagi wahini masih gawian misalnya belum jua lagi. Atau sudah bagawi malam-malam tasbih barang nah, ada dua kali bulik barang ada jua yang dibaca-baca. Anu pang ja, salawat hadang dibaca. Nah, salawat itu adalah segala pintu keberkahan. Nang pina urang-urang nang pina pangulir beribadah, insya Allah rajin. Itu semunyaannya, apa niat kita semunyaannya tuh lengkap Rasulullah nih. Luar biasa. Ha, Nabi kita cinta lawan kita ngini. Kena jadi akhirat nih tuh nah. Rasulullah tuh pamulaan dibangkitakan kena hari kiamat tuh Rasulullah dulu. Bah malaikat Rasulullah. nang ditakunakan kita-kita nih pang. Kan jadi kita-kita ngini apa jurang tu sidin mengganang lawan kita. Kadang sidin samalaman berdoa, bahkan sampai menangis mendoakan umatnya. Sekarang pertanyaannya, kita ini ada jua kah takaluar banyu mata taganang Nabi Muhammad nih nah? Sidin kada kahitungan menangisi kita nih. Salamatakan umatku, salamatakan. Bahkan para wali-wali Allah di tengah malam kesunyian bangun, menitiskan dan berhulai air mata, mendoakan umat-umat Nabi Muhammad. Kenapa inya mendoakan umat Nabi Muhammad? Karena supaya umat Nabi Muhammad tuh selamatan berataan. Ngaran banyak nih macam-macam ai. Maksiat, nang beribadah, tapi apa doanya? Ampuni dosanya. Inya berdosa, inya kada bagus, ampuni Tuhan ai. Itu umat kekasihmu Nabi Muhammad. Orang-orang wali ini adalah khalifahnya Rasulullah. Dia berdoa tidak ada kepentingan diri. Dia berdoa agar Rasulullah tersenyum, agar Rasulullah senang. Itulah ulama-ulama, ulamaul akhirat nang menyelamatkan umat-umat ngini nah dari sifat keduniaan. Bukan kita membuangi dunia, begawi silakan, berdagang silakan, cuma jangan terlalu cinta lawan dunia nini. Kita boleh memegang dunia, tapi kita tujuannya akhirat. Jangan mencari dunia tujuan dunia. Ngapa tujuan dunia? Supaya padahakan orang sugih tujuan dunia tak? Supaya dipadahakan orang penyugihnya, supaya dipadahakan orang sukses. Kita berusaha ini untuk akhirat. Isan apa? Kalau pina membantu keluarga kah nang kada baduit, membantu keluarga kita, handak bawakaf ke masjid, bawakaf ke langgar, pakai duit. Kada ada pang pakai Fatihah empat. Guru ya guru. Kalau handak memberi majlis taklim kah? Kalau handak mengawinakan guru kah? Ya, ini kada disambat guru ai, guru nang mana kada tahu jua. Ya guru ni banyak guru ai. An, ya Allah, Rasulullah lah, kaitu hati sidin. Mudahan ai kita ni nah, mudahan, mudahan anu di dalam syair maulid tu apang basyir muhibban walau biru'ya. Ya Allah, berikan habar gembira. Mudahan ulun bamimpi Nabi Muhammad liwat mimpi barang kada melihat. Ya Allah, kita ngini nah umat-umat Nabi Muhammad yang berada di akhir zaman ini, agar supaya hati kita ini tambah bagus, banyaki baca salawat. Banyaki membaca salawat supaya hati tenang, supaya hati mudah berpikir nang baik, supaya insaf diri kita, apalagi kita yang sudah tuhaan jua. Iya, sudah tuhaan jua nih aman, apalagi dah. Kada aku disandang lagi. Nang kita sudah tuha 50 ke atas nih, nang kita tunggu nih sebuting aja lagi. Kematian bener ya lagi, nang jurang mati tu nah belum. Nang 50 nih. Kawin sudah, baanak sudah, bacucu sudah, duit banyak sudah biasa, kada baduit itu langganan sudah. Hah, apalagi? Apalagi haji ka Makkah sudah, nah pulang rumah ada haja, mati belum. Nah, nitu lagi sebuting. Maka ini pasti, pasti ini nah. Jadi menyediakan kematian ini, banyaki baistighfar minta ampun lawan Allah, banyaki membaca salawat. Amalan yang dahsyat luar biasa, istighfar dan salawat. Itu luar biasa. Memang kalau kita melihat bacaannya kayak biasa, kayak astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, apa aja itu jar. Ya Allah, ampuni ulun. Yang luar biasanya astagfirullahaladzim, mengaku diri salah. Tuh nang luar biasa. Nang rancak kita nih menyalahakan orang. Baubah sudah, aku salah, ulun salah. Mahir haja sehingga sudah menjadi kebiasaan aku nih dasar salah. Urang salahakan gin inya kada apa-apa. Kenapa? Urang salah. Makanya astagfirullahaladzim, hati. Ini amalannya nang astagfirullah, urang-urang nang mengaku selalu salah. Memang kita salah. Kenapa? Karena kita rancak kada ingat lawan Allah. Jangan nang sehari-hari, paritan sambahyang gin rancak. Itu bilang langganan sudah nang bakurinah atau apalagi nang kita bajalan. Iya han. Ayo, maka dipakai di awak nih ampun urang samunyaan nih. Mina kada maiguli lawan ampunnya. Tapi pang nang ampunnya nih urang kasih sayang. Dijulungi aja tuh. Duit ada aja, barokok kawa aja, makan kawa. Padahal hanyar kada ingat. Ih, jangan kada sakit parut malam hanyar astagfirullahaladzim. Nah, hanyar. Caca diketik ketik ketik ketik. Jadi kita nah digegaringakan Tuhan. Anu itu bagus. Amun kada suah garing hati-hati bujuran tuh. Ih, aku cakap bisa garing sakit gigi kada suah, sakit kepala kada suah, barpingin kada suah, hati-hati. Anu kada suah sakit otak ajut. Amun nang suah sakit langga apalagi guru di langganan jua. Kada apa-apa guru sudah biasa sakit waras ngalu kepala, sakit pinggang waras pinggang, parut waras parut, pokoknya basambung cuma baalih andakannya aja. Jaka film nih jaka di TV ti bahanu Indosiar, habis Indosiar RCTI, habis TVI, dia orang tua kah itu guruan dia. Kenapa kah itu? Ai urang handak memberesihakan hati, memberesihakan dosa asal belajar menuntut ilmu, paham? Amun kada belajar di majlis taklim, kada belajar ilmu agama, tuha panggaringan pusang. Mungkin sidinlah orang yang paling menderita di dunia. Kenapa? Bahwa tarus lawan Tuhan, kenapa aku lagi jadi sakit tarus? Mana sudah tuha, mana panggaringan, mau Tuhan purunya lawan diaku. Kenapa aku disiksa? Nah, padahal itu kada penyiksaan, itu Tuhan mauruti supaya dikubur wages. Kita baurut tuh ya, kalau sakit tak aduh akayai memberi duit tak pulang, tapi isuknya, noh betinjau kawa direnjang, hei, kai beurut, oma gagah manabas saburungan selesai, pada isuknya ampih jingkar pulang. Artinya kita ngini anu ai diganang Rasulullah sayang lawan kita. Mudahan ai anu banyu mata nih nah ada menitis karena rindu dengan Rasulullah, karena sayang lawan Rasulullah, asa handak bedapat lawan Rasulullah sambil Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, sambil merasakan berkah sidin sebukuan awak nih nah ampun sidin. Kita nih anu hara ingat hara kada sambil baca salawat ya Rasulullah. Mudahan adakah takaluar banyu mata. Nang rancak kaluar banyu mata nih hilang gelang, hilang sandal, hilang TV, hilang HP, menggaung tangis. Tapi hilang ingatan mahabbah lawan Rasulullah jarang. Aturannya nini nang belajar behimat nah, belajar merindu, belajar mencinta kasih dengan Nabi Muhammad. Sudah jua pang kita nang tuha tuh cinta duit, cinta dunia, cinta ba sudah liwat berataan ngitu. Hujung-hujungnya ngapa? Ngalu jua, uyuh jua. Lagi anum, awak gagah, rupa bungas, rambut ikal mayang, boh hibat pang nah. Wahini, napa lagi? Angin deres kada bani turun. Kalau pina tapapar, kada nahap lagi, betuhu, bermacam-macam. Baik mencintai Nabi Muhammad, belajar baca salawat, belajar malam-malam, tengah malam di kala sunyi, marasapi tapakur diri kita. Betapa baikannya Tuhan melayani kita setiap saat. Kita berjalan dijalanakan, kita melihat berapa sudah lawasnya. Kita rajaki dibari sidin. Ayo, berapa sudah menikmati dunia ini, hampir 40, 50, 60, 80 tahun diberikan nikmat oleh Allah. Di hujung umur nih barang beparak, betapakur, sambahyang sunat sudah tapi kawa jua. Ih, tarawih gin bahanu muguk di tengah jalan. Urang 20 surang anamannya angkat tangan sudah. Ada nang imbah sarakaat aja, anu, apa aja umpat tarawih aja imbah dua rakaat salam bulik lagi sidin. Disanggup lagi aku di sidin. Ah, pada beduduk kawa ai. Ayu jua nya umat Rasulullah nih macam-macam. Hiih, cuma itu tadi pang Rasul sayang lawan kita. Insya Allah orang nang banyak memperbanyak membaca salawat akan dibukakan hati oleh Allah mendekatkan diri kepadanya. Sidin nang membukaakan lawan sidin jua. Mun kada Allah Ta'ala nang membukaakan melalui guru pang perantaranya, melalui baca salawat, beamalan, belajar, dibukakan oleh Allah. Nah, jadi kita-kita nih mudahan ai nang sudah tuhaan. Ulun ni masuk tuha jua sudah. 50 guran dek. Jangan nigap inting guran dia tukang bacanya 50 sekalinya. Asaku asa hanyar haja kam. Hiih. Nyatakan kawin pina asa hanyar aja, tinggal anak pina ganal sudah. Ii, anu pina kada tapi marasa kita di dunia ini pina lawas. Padahal jaka dihitung uma nah. Lihati gambar lagi anum pina kancang. Wahini baputu, ya Allah. Landu samunyaan. Samunyaannya landu. Ada di kisah. Han, apa dunia ini? Itu pang sudah. Dunia ini kada kawa apa jurang tu. Anu, jangan tapi handak behimat di sini. Arti behimat di sini, nyaman di sini, sanang di sini, jangan. Sudah jua kita nang tuha di basanang-sanang. Kada ada lagi. Ada lagi. Batatai ja kai lawan nini, kada mesra lagi. Takuni ja nini lawan kai, bujur kah? Batatai tu nah, bagapukan, batang paha, kada bisa santruman. Tapi lagi imbah kawin, beh. Ada wah, kada kawa batatai. Lalu handak mancis ha baterai. Hiih, wahini tatai. Ini lagi. Napa? Belum mati ke dunia. Karena itu sudah diangkat Tuhan. Nah, itu pang dunia. Kena mun di akhirat, kai masuk surga, nini masuk surga. Boh, hapuk sidin. Uma ai lagi tutuy lagi kai ai. Atau urusan lagi batutuy aja urusannya. Ai ngaran di surga. Awak guru ai baanum. Tanaga betambah. Nini baanum jua, kai baanum jua. Bih. Uma. Nah, ai lagi sita hapuk sama sale. Kada ada mangganggu lagi. Di sini bisa taganggu. Contoh guru Andi lah, contoh aja guru Andi ai. Ini kumarau kalau nih. Urang kawin guru malam pertama. Allah, asa urang kaya pang malam pertama. Kada dikisah ai bahagianya. Api jurang. Bisa tuh nang cagat aja lintuk. Percaya aja. Ih, kita ini nak asik. Api jurang kelintungan lintuk. Hah. Ayo guru Andi. Tapi kalau di surga kada ada lagi nang kabak marami. Mudahan ai masuk surga barataan. Ini amalan nih, ini menampuh sudah nah. Majlis-majlis taklim kayak ini nah. Kebun surga siapa madahkan? Rasulullah. Kan jadi ini orang duduk-duduk di kabun surga ini nah. Sudah dipadahkan Rasulullah. Jadi kita-kita tuh hari barang ai menuntut. Bila ada waktu menuntut seminggu sekali. Ayu ha baagamat ha, mangarti kah balum kah lagi, ayu ha, mudahan berkat menuntut Tuhan memberikan pertolongan. Minimal di saat sakaratul maut kaina. Ingat lawan Allah, ingat bahwa Allah tu baik. Oh, Allah memati aku ni, sidin handak manyamanakan. Ngapa manyamanakan? Ai kada begawi lagi, manikmati haja lagi. Bahkan raditu billahi rabba. Ulun rida Tuhan ai, pian Tuhan ulun. Pian matiakan kah kada apa-apa ulun ni. Mahir sudah. Mahir mulai di dunia ni balatih sudah. Julungi Tuhan garing, inggih. Julungi Tuhan kada baduit, inggih. Julungi Tuhan baduit, inggih jua. Julungi Tuhan sigar, inggih jua. Julungi Tuhan mati, inggih jua. Latihan sudah. Agar hati kita jangan bahual lawan Allah. Sampai puncak terakhir, la yus'alu amma yaf'alu, kada batakun lagi apa nang dijulung Tuhan. Orang makrifat sudah tak? Heeh. Ini mun orang kada batakun lagi nang kaya ngapa ke lagunya, santai haja uma ini heh. Bini kaya ini, laki kaya ini, surga dunia sudah orang tu. Kada baduit sanang jua, baduit apalagi kadada. Santai banar, sumbahyang, rukun banar guru Andi ai. Uma guru Andi lah. Kita tu guru Andi ai sambahyang di rumah misalnya. Baimaman bini di belakang imbah salam, mencium bini ke tangan laki, uma. Ih, mesranya biar kada tuan guru, guru ai. Ih, nang kita biasa ni gin. Ih, laki ni kada suah sambahyang baimaman, baimaman. Anu laki ulun ja kada bisa membaca ayat kaya apa. Nah, iya am. Ih, nang laki takutan jua jadi imam. Ujar nang bini, oh abahnya jadi imam pang. Keduanya kok. Ujar nang bini, Fatihah hafal lah pian? Hafal. Ai Fatihah tunggal gin. Hai. Gesak ngapa garang nah. Imbah waladhdallin amin. Allahu Akbar. Nah, labar am. Hiih. Tapi Fatihah tunggal di kira-kira lah. Sakali haja sako. Ujar nang bini, napa di bini batunggal beritan dialih pang gangan asam kah? Gangan. Ih, tapi wahini insya Allah bisa haja beritaan ngan Fatihah tunggal lah. Kakanakan nama kakanakan TK haja hafal juz amma bahanu. Ih, 10 buting ayat dapatnya ayat nang surah pindik. Masa kita nang tuha kada hafal? Kalah dapat pacucuan. Nih ja. Baca pang ngapa ja, ngapa ja kai. Anu ni ai wadduha hafal lah. Hafal ja kai. Baca pang. Ai, jar kai, dangarakan cuai. Nah, kai ini hafal. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wallaili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairu wa abqa inna hadza lafi suhufil. Ai, ka mana jar kai? Sasat, sasat kai, sasat. Takasabihis. Nah, nang karang kai urang wa abqa ini walaka minal ula itu tahantam sin wa abqa. Nah, apa pada suhufi Ibrahim wa Musa, ujar makmum, ujar cucu, sasat kai ini nah. Anu ayatnya takasabihis sakalinya. Han, ikam kaya kalau nang kita-kita ngini syukur lah mun bisi anak tuh nah bisa membaca Quran, TK tuh bisa inya. Ujar guru ulun bahari lah lagi di sekolahan, ujar sidin, kam nang ngaji sidin lah, anak kita tuh kina ikam baanakan bisa inya membaca Quran, insya Allah sawanga-wanganya membulik ja kina jar sidin. Kanapa? Berkat Quran tuh ada di awaknya. Dasar bujur. Uma lagi anu bandal. Bakalahi inya. Nang mahaur di kampung inya. Pas sudah tuha, heh, handak bakalahi, mangkat parang aja uyuh. Tapi ada bisa mengaji. Iya nang baca Yasin tuh, iya nang tuh bisa tetangis tak. Baistighfar, inya berkat Quran tadi ada di awaknya. Jadi minimal anak-anak kita tuh bisa membaca Quran. Lawan kita jua, mun kita mati, munnya kada bisa baca, nang apa nang dibacanya? Linga-lingawinya handak ai mahadihi kuitan, ya nang napa nang dibaca? Baca Quran kada bisa. Baik ha baampau ada. Musti ampaunya kada ada, dia baampau. Nah, bacakan Quran. Nah, duit 5 juta. Munnya duitnya kada ada. Lawan itu mun maupah pulang baduit tadi tuh, babatas duit kada salamanya kita jadi urang kaya. Han, lawan itu 3 hari jua, 2 hari, 3 hari. Tapi kalau anak, wah, cucu beraung membaca Yasin, uma, ih, pian lah, kita ni nah mati, belum dikuburakan urang, diandak urang di rumah. Nang mangajiakan ni anak kita, cucu kita, minantu, beraya baca Yasin. Jangan pian nang mati, urang malihat haja sanang. Jangan nang kita sudah terbujur ni, nang urang malihat nyamannya jua. Urang malihat haja rahmat. Wan. Nah, jadi berkat Quran ni anak-anak kita, kita sakulahakan. Ayu ha nukar pintulnya tukarakan. Asal mangaji nak ai. Ih, nah pintul kang apa lagi tambahi. Apa ai? Ma duit ngitu mang kada apa ai. Ih, saurang bang bahari bulanja bangat jua dinya. Tapi nang panting inya bisa tulak mangaji. Nah, nitu. Mudahan ai kita bisi anak-anak soleh, bisi anak-anak yang luar biasa. Kita-kita ngini ma mun banyak anak guruan dia. Ih, mam kada baranakan kasihan jua pang kawan. Ih, cuma urang kada baranakan ni banyaki kawan pulang. Ih, kalau pina dapat syafaat, ada dapat syafaat. Inya kada baranakan ni tenang aja ada pulang syafaat. Ada kalau kisah. Ih, anu urang ni nah ditimbang positif sudah masuk neraka. Ada lagi, ada kebaikannya. Ai jar Allah Ta'ala sabar dahulu. Padahal Allah Ta'ala tu maha tahu, cuma supaya tahu nih anunya. Anu jangan dimasukkan ke neraka dulu kalau ada kebaikannya. Ngapa kebaikannya? Anu pang suahkah inya? Han. Suahkah inya tu di dunia duduk bersama ulama? Duduk lawan ulama haja ditakuni. Kada suah haja nya. Di mana kah bagana kada tahu jua ngini. Anu ngarannya pang. Kalau yang ngarannya sama ulama, kadada jua. Ngapa kah tahu jua guru ni ngarannya. Uma. Ngarannya kadada. Sajiran baginya, sajiran berumah kadada jua. Takuni lagi jar Allah Ta'ala, anu pang adakah ikam ni bakawan dan kawan ikam tu pecinta ulama? Ada sebut sedikit lagi intil. Uma ya Allah. Berkat bakawan nang seseorang ini, kawan kita ni bakawan lawan orang saleh, ya tu dapat syafaat kita dengan rahmatnya, mau aja masuk surga, mau aja. Kan jadi kita mun kada baanakan, kawan barang banyaki nang orang-orang saleh, orang bagus. Pas kita mati, sadu meninggal aja. Kalau pina mau maksiatnya aja, mudahan nya salamat, mudahan inya dalam kubur bahagia. Nah, anak kada bisi guru ai, kawan barang ada. Apalagi kawan ni wali ha pulang. Ya Allah, wuh, umai. Iya kawan wali guruan dia. Mau ujar si wali, ya Allah ya Rabbi, itu kawan ulun, ya Allah salamatakan. Dua orang wali mustajab. Ada gagampangan orang wali, tapi pang ih bakawan orang wali ni ngalih ai. Kita ni baru bisa maitirat, orang wali ni bisa taganjil. Nah ning nang taitirat ni nang maulah putus. Wali nang apa aja kait. Nah, ni nang mamagatakan ni. Wali nang apa aja itu pak kami berdiri jar. Nah, han. Ayo, orang wali ni ngalih ai. Itu masih banding amunnya malihat Nabi Musa dengan Nabi Khidir, kakanakan halus tis dibunuh. Akai. Ya apa? Kenapa jadi kayak itu jar? Kita kada kawa berbicara kalau kada ada ranahnya di situ. Pasti menyalahkan. Tapi orang yang punya makam yang luar biasa, tahu dengan rahasia Allah, nah, selamat. Jadi orang-orang wali ini kita kok ditirat, padahal syaratnya ujar Nabi Khidir, jangan ditakuni napa nang kugawi, itu aja. Tapi pang gawiannya buat di kapal orang, jaka kita di kampung nih buat di cis, ditumbuk cis. Apa abut kawan beingat mana dibuat orang, mana ditumbuk ki pulang. Tapi perampok ada di sana tahu. Amunnya kapalnya kada bagus ya kan dirampok orang. Oh, iya, tapi pang jaka tahu. Nah, makanya orang-orang wali itu orang nang dekat dengan para wali Allah, orang nang mencintai wali Allah, berprasangka baiklah dengan makhluk agar ketemu orang-orang manapun kita bersangka baik, dia lebih baik, dia lebih alim, dia lebih bagus. Insya Allah keberkahan akan dapat di wadah kita. Mungkin Allah berikan anak yang salih, mungkin hati kita terbuka mengamalkan kebaikan, berprasangkalah termasuk dengan Allah Subhanahu wa taala. Kenapa Tuhan ini kada menyugihakan aku? Mungkin di akhirat sidin sugihakan saku. Itu prasangka bagus ngarannya. Jangan kenapa Tuhan ulun ni jadi miskin bakapanjangan, ulun ni haja kah nang lain pina sugihan, ulun ni bagawi tuhuk. Han, padahal apa yang dijulung oleh Allah lawan kita itulah sudah yang terbaik untuk kita. Kita kada tahu rahasianya. Kita tahu Allah itu alim, kita tahu Allah itu bijaksana. Apa nang dijulung, oke, siap. Kada betakun lagi. Wah, ini mun orang kada betakun lagi nih, insya Allah beliau akan mendapat berkah sir rahasia ilmu-ilmu kebatinan. Asal dilatih jua pang dahulu, dilatih latihan dahulu, macam-macam ai latihan ni kada sing duitan lah. Pina kada babaras lah di rumah. Maka bini ni abahnya ni kada babaras, maka dasar bujur. Bagawi kada ada gawian lagi, ya nang bakacak tu, ya Allah bahimat tu, dasar mantap inya, pian aja Tuhan ai lagi nah. Kada ulun ni handak bagawi, bagawinya kada ada. Kan, kena ada kawan kaingat, tring di HP, siapa ikam? Ai di mana nih? Ani nah kawan barajaki, macam-macam ai. Kenapa? Karena Tuhan, karena Allah tahu hati kita. Iih, biar nang dalam hati kita ni nang kada berdoa gin. Tapi kenapa jadi disuruh berdoa? Sidin menyuruh. Itu pang, jakanya kada disuruh Tuhan berdoa, kada berdoa gin tahu ai Tuhan. Nang kita kada berduit, nang kita garing, nang kita macam-macam masalah. Sabarataan kita punya masalah, tapi kita punya Allah. Berpegang teguh dengan Allah, insya Allah segala masalah akan diberikan jalan yang mudah. Mudah-mudahan kita sabarataan ingat lawan Nabi Muhammad, sidin sayang lawan kita, sidin cinta lawan kita. Paratan sakaratal maut haja masih mengganang kita. Kita ni nah berusaha mencintai Nabi Muhammad, banyaki baca salawat di padang mana, padang senang, padang susah, padang panas, padang hujan, ada kesempatan ingat baca salawat. Mudahan kita diingatkan oleh Allah. Insya Allah kalau hati ingat bahwa Nabi Muhammad itu orang yang mulia, Nabi Muhammad itu orang yang luar biasa, dan itu Nabi kita yang memberikan syafaat di hari kiamat nanti agar kita masuk ke surga dengan selamat barataan. Mudah-mudahan dalam perkumpulan ini kita sabarataan diberikan oleh Allah rahmat dunia akhirat. Mudah-mudahan hati kita dibukakan oleh Allah Subhanahu wa taala, cinta kepada kekasihnya Nabi Muhammad, cinta kepada Allah, beramal dan beribadah beribadah karena Allah dan Rasulnya, dan mudah-mudahan kita dibukakan pintu hati oleh Allah mencintai akhirat daripada dunia. Bermula sudah bersasar-sasar. Memang dunia, kita berada di dunia, tapi kita lebih cinta akhirat. Artinya, becari silahkan, berusaha silahkan, mau berdagang, mau berkabun, mau maiwak, mau bisnis apapun, ada rezeki gunakan untuk akhirat. Itulah orang akhirat, kita bukan orang dunia. Mudahan kita diberikan petunjuk oleh Allah, diberikan oleh Allah anak yang saleh dan salihah, dan mudah-mudahan kita terhindar dari bala bencana dan musibah, dan mudah-mudahan doa kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi niyat, Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا وقرابتنا وجيراننا وأهلنا ولمن أحبنا فيك ولمن أحسن إلينا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في ذرياتنا ولا تضرهم ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم، وارزقنا برهم، وارزقنا برهم يا الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله.